Ну, син хайди сағынчазың, піс чонның ӧменең алзабыс, ну, иди киліс парза чізе, ну, ӧменең мында пір саринаң сидік ох чох тигі. Че хайзы кізілер кизекте дее алза, пу хакас тілін айландырып поларбыс па, чох па, пу толдыра синінге читіре? Мин сағынғам даа, пӱӱнгі кӱнде анда орай нимес прай нимені айландырып аларға. Пістің чоохтанчатхан улус пар, я, тӧл пар. Ам пістің чонны кӧр кӧрзе, 70 чылға читіре, я. Чоохтибыс, 70 чылларда тӧреен улус, анда уғаа чахсы чоохтасча, кибірлерні пілче, я. Ол, хайди чоохтирға, пістің улуғларның чуртазын, тілін хап халған улус чоохтирға кирек. Че 80, 90 чылларда парыбысхан, андағ алызығлар пол парған, я. Аннаңар мин сағынчам, піс, пістің улус, я, аны анда айландырып алар, паза, хайди чоохтирға кирек, тілні пістің чуртастың прай сариларына киріп аларына минің анда ізеніс пар. А син хайди кӧрчезің, хайдағ оңдайнаң аны идіп аларға чарир? Анзы иң не пастап пістің полғаныбыстың на, полған на тіл пілчеткен тадар кізінің кӱстенгені, сіренгені, я, пос ибде, сӧбіреде палаларнаң чоохтас, тілні оларға читірерге. Ам сағын кӧрзебіс, я, піске іҷе-пабаларыбыс, ағаа-ууҷаларыбыс піске ол тілнің пайын, сілиин читір пиргеннер. А піс аны ӱсчебіс, пістің тӧл, пістің палалар пілбестер ол тілні. Піс пурулығ поларбыс. Піс аны читірбезебіс. Аннаңар мин сағынчам, прай тіл пілчеткен кізі, пір, ікі, ӱс кізі ӱгрет салза, я, палаларын ӱгрет салза, пір пала ползын, пис пала ползын, оларны тадар тіліне ӱгрет салза, паза оларны кӧстезе, пос палаларын ідӧк тадар тіліне ӱгредерге, пістің тіл ам даа 400, 500 чыл аның чідерін чылдырыбызарға чарир ам даа. А паза мындағ сурығ полар. Ам пу постарыңның сӧбірелеріңде чізе, вот, ну, палалар пар, я, хай синінде олар тіл пілчелер хакас тілін? Я, пістің, минің ікі оол, пістің ікі оол, улии Хызылчарда ӱгренче, ағаа 20 час, ол хакас тілін піди чоохтазығ аразында піди, я, иб аразында чоохтасча, хығырарын, чоохтирға кирек. Піс чілеп хығыр полбинча, но ол прай оңарча, чоохтасча, хайди чоохтирға, мындағ чоохтазығ аразында піди. Паза телефоннаң или интернеттең хакас тілінең кӧмес пазарға пілче, паза хығырча кӧп нимес. Че мындағ, хайди чоохтирға, литературный тілнің нормаларын чахсы ла пілбинче чоохтирға кирек. А хайди ол тілні пілче, я, городта ӧскен пала, ибде чоохтасхабыс, садикке парар алнында ол орыс тілі пілбеен, анаң садикте, олған садында, Хрусталик садикте Галина Николаевна Толмачева паза Валентина Прокопьевна Чебодаева уғаа чахсы тоғыс апарғаннар. Олар садикте чоохтасчаңнар, палаларны кӱстеҷеңнер. Мындағ аймах пасха тадар чонның ӱлӱкӱннерін иртірҷеңнер. Пістің ам даа аның тадар кип-азахтары палаларға тіккен. Ам даа ол кип-азахтар пар, я. Анаң школада, пастағы школада хайди даа пис-алты классха читіре ӱгреніп тӱскеннер, а паза ӱгренілбеен. Аннаңар мин сағынчам, ол иң ӧӧнінде ол сӧбіренең парча. Семьянаң, я, кӱстезе, іҷе-паба чоохтасса, туғаннар чоохтасса, пала аны сиртіп одырча позына. А кічіг ідӧк садикке парар алдында, олған садына парар алдында пілбеҷең орыс тілін. Паза мындағ ниме пол парған, садикке психиатрзар піс документтер идерге парғанда, комиссия иртчеткенде, палаға пас пиргеннер, психиатр диагноз двуязычие. Анаң психиатрдың ӱркӱн, 60 час азыра хаҷанох тоғын салған кізі мині позы ӱрктірген, хайди мынҷа ол городта чуртапчатхан, орыс тілі пілбинчеткен палаға тоғасханына. Анаң паза андағ диагноз хайди пазар двуязычие. Анаң ол ӱркӱчеткен ниме, сағын салған, сыннаң даа пістің тадар тілінең чоохтасчатхан палалар асхынахтаң асхынах полча, паза андағ ниме тоғаспин тиҷе, я. Анаң пола-пола олған садына чӧріп, школа, садикте чох полған хакас тілінең чоохтанчатхан кізі, школада сала-сула пістің хайди даа пола тӱскен, пір-ікі кибеліс ӱгрен, нинҷе-де урок полып, я, паза хайди даа уроктар полбин сыххан, ам анзы ӱгренілбинче. Тик ам ол хакас тілінің уроктары прай краеведение уроктарына айлан пардылар, я, орыс тілінең иртчелер. Аннаңар ибде сизінче, кӱстезе чоохтанча, я, че кӱннің кӱнге кӱстебезе, ол чоохтанчатханы чітче. Паланың позының сағызында анзы чоғыл, кӱстеніп чоохтанарға че. Аннаңар аны чоохтирға кирек. Піс тадарзыбыс, позыбыстың тӧреен тілібіс ол тадар тілі. Тіл пілзе, ниме ол кізее пирче, аны кӱннің кӱнге чоохтап одырарға кирек. Паза мындағ пір чирде полчох, че чоохтанмассым, чидер, алай прай ниме кирек чоғыл, андағ ниме меге кирек чоғыл тіп полғаннарның, 12 частығ паланың ол, ну, пілдістіг, анзы полар. Аннаңар хол тӱзірбин, пос тӱзірбин, кӱннің кӱнге тоғынарға кирек. Аннаңар мин сағынчам, ағаа кӧп кӱс кирек, іҷе-пабаға паланы пос тіліне айландырып аларына, паза ӱгредеріне. Ол пӧгін, паза паланың сағызын кӧдіріп одырарға кирек. Кемзібіспес, я. Тіл пілзең, ікі тіл пілзең, син ікі хати кізізің. Иди чоохтапчам мин палама. Аннаңар анзы, мин сағынчам, анзы ам даа чітпеен, піс тіл пілчеткен улус ам даа пар, хығырчатхан, я, пістің нымахтарыбысты, хакас литературазының сыхчатхан хоос книгалар хығырҷаң кізілер пар. Аннаңар піс ам даа пос палаларын айландырып алзабыс, оларға чоохтазабыс, пос тілі ол пай, кізінің пайы. Паза кізінің иң ӧӧн пӧгіні тіл пілзе, я, чонның сағызын тіл пастыра кӧдіріп одырза, аннаңар сағынчам, палалар кӱстенерлер ӱгренерге. Уламох чоохтап одырза, кізі ӱс тіл пілзе, я. Піс удаа чоохтасчабыс, аннаңар палаларды, пістің хакас, тадар палалары ӱс тее тілліг ползыннар. Че иң ӧӧнінде олар пос тілін чахсы пілзіннер. Мин сағынчам, пос ла тілінең палаға читіріп аларға чарир іҷе-паба хынысты, чир-суuna, паза иң не мындағ иптіг сағыстарны кізее пос тілінең читіріп аларға чарир, сағынчам.